La gente que tiene dinero, pero dinero de verdad, no está preocupada por impresionar. no le importa lo que piensen de ellos, no necesitan validación. Es ese tipo de persona que entra en un restaurante lujoso con un outfit normal, ropa sencilla, nada llamativo, se sienta, disfruta la experiencia, paga y deja una buena propina porque puede. Luego entra otra persona que quiere aparentar ser rica. Llega al mismo restaurante pero lleno de marcas, haciendo ruido, llamando la atención, que porque le traen un vaso y no una copa. Todo es una escena y todo es para demostrar porque es nuevo en este mundo de ricos. Y al final deja una miseria de propina. La verdadera riqueza es silenciosa. La falsa siempre necesita hacer ruido. Y lo mismo pasa con las inversiones inmobiliarias. El que aparenta habla de comprar propiedades, habla de negocios, habla de dinero. El verdadero inversionista las compra. El que aparenta busca impresionar. El verdadero inversionista construye activos que generan dinero en silencio. Si quieres alcanzar la verdadera riqueza y formar parte de ese grupo silencioso de personas que realmente lo ha logrado, empieza a pensar como ellos. No en consumo, no en apariencia, en inversión inmobiliaria, en activos que realmente trabajen para ti. Porque ahí es donde realmente se construye la verdadera libertad financiera. Si quieres empezar a construir tu riqueza, sígueme para más contenido como este.